Nɛr malä kɛ nhiam kä na diaal kɔn tin ba ruany liŋ gua̱a̱th mɛ kä Nuer Online TV channel. Ɛn däman wun ni cäŋ Kuɔth Nyɛk ɛn bia kä mal kä Nuer Online. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä jɛn channel mɛ go̱o̱rɛ jɛn wä ji̱n. Deri subscribe kä deri notification bell deri jɛ tuany kɔ mi tëëkɛ mi ci bɛrɛ dee cua mal a cupɛ kä ji̱. Go̱o̱rɛ jɛn wä dee yɛn mɔ dee yɛn lat. Banɛ ruac kɛ tin kɔn di lat kɛ rut yɛn ti kɔn kɛ lɛr da̱ŋ rɛw ti buɔ̱m buɔ̱m ti go̱o̱r kɔn wä dee kɔn kɛ liŋ. Lɛr nhiam banɛ ruac thi̱n banɛ ruac kɛ kui̱ South Sudan. Mɛn ba lat kɛ kui̱ South Sudan, ta̱a̱ da̱a̱n ɛn lɛt ko̱r rut yɛn kɛ jɛ, derɛ update duno ti bi kɔn kä lat kɛ tin kɔn lat kɛ rut yɛn ti bɛc bɛc ti go̱o̱r liɛŋ kä kɔn kɔn diaal. Kɛ nhiam, bä highlight bä jɛ lat kɛ tin kɔn tin ca rut yɛn lat. Nɔ, ŋäc kɔn ɛn walɛ ca dhɔran ca jɛ bök, kumɛ Kiir Mayardit. Nɔ, ci na kɛn thi̱n thilɛ ram ci buɔt ciɛ jek. Kɛ kui̱c ɛmɔ, thilɛ mi go̱o̱r ɔ bi na diɛɛr kɛ jɛ. Ɛn helicopter dan ci bök kä Panyijiar, cɛ guäthin kɔn tin te gaat ti kɛ thi̱n, kɛnɛ mɛn, nɔnɔ, cɛ jɛ bay, kɛnɛ kɛ jek, duŋ mɛn ci tuɔɔk jɛnɛ. Cɛ ɣɔk ti la ɣɔk Nuɛri, ɛnɔ, cɛ kɛ joc, kiɛ cɛ kɛ riaw kä dɔr. Lo cɛ ɣɔk cikɛ riŋ rɛy ruɔk. So jɛn ɛmɔni kä ruaadɛ, ɛnɔ, ci ben nɔnɛ, la riɛk kä kɔn. Mɛn dɔ̱diɛn, ban jɛ dhil ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn walɛ rɛy wi̱c kä Unity State diɛw jɛ ca jɛ liŋ bäni. Ɛn ɣöö ca kulɛ la cɛ kulɛ tuɔɔk walɛ tuɔɔk kɛ Friday. Cɛ ŋɛ danɛ wä, Governor Riek Bim Top, ala Justice Riek Bim Top, mɛn ruac Unity State. Diɛw jɛ mi kɛn iliŋ bi ŋa̱c ɛn ɣöö tëëkɛ police officer mi ca näk ɛ dec buɔ̱n kɛ mi cɔal kɛ SSOA, South Sudan Opposition Alliance, ci kɛn dec, cikɛ police kɛn ɛ näk kɛ kɔr kɛ mi ci police kɛn ɛ dec cikɛ gua̱th ɛ dan ɛ luɔr kɛ kuäär ni Justice Riek Bim Top thi̱n ala governor. Nɔmɔ mi cɔl lat ɛn dec dan ci ran näk ca jɛ kɛp, so kɛn da̱ŋ rɛw kɛ Nuɛri, kä tuɔɔk rɛy wi̱c kä Bentiu, kä Rubkona, gua̱th i̱ dan i̱ wa jɛ lor thi̱n, wi̱i̱ Thɔrbiɛl, i̱ wa jɛn gua̱th i̱ dan tuɔɔk riɛk thi̱n, jɔw mɛ, mi cɔl lat, ɛnɔ, gör jɛn ɣöö dee yɛn a ŋa̱c. Mɛn rɔ̱diɛn gua̱th mi mɛn ban nyɔk mi kuɛn kɔnɛ, wänɛ kɔn kɛ wä nhiam. Duɔ̱ɔ̱p dan in ci Kiir Mayardit cɛ jiɛn kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan, Kiir Mayardit cɛ jiɛn lɔr baŋ. Ɛnɔ, jiɛnɛ, kɛ mi ci kɛn ɛ mat piny, ŋäc kɔnɛ ja̱a̱ŋ ti kɛn kɛ buɔ̱n, kiɛ ti kɛn kɛ gua̱th mɛ kɛn ruac thi̱n. Mi jiɛn Kiir Mayardit, okay. Ca jiɛn lɔr baŋ, la jiɛnɛ kɛ mi ca mat. Bɛ jiɛn kɛ mi ca mat, ɛn mat nɔmɔ, yɔ ci kɛn kulɛ mat piny yɔ, ɛ la kumɛ diɛn, bi raan bɛ kulɛ jiɛn. Mi ka̱n kɔn mat, ci kɛn go̱r nɔ dee Kiir Mayardit derɛ jiɛn. So la kɛn kɔn a mat piny, after that bi Kiir bi cu jiɛn, a ŋäc kɛn ɔ Kiir, wee wec ɛmɛ kä bi luny jɔk nɛnɛ, kä aŋa mi bi duɔth wi̱i̱ kɔam, nɔmɔ la kɛn a lät. So dee kɔn diaal mi ci nɔmɔ dee kɔn a ŋa̱c, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn tuɔɔk riɛk, tuɔɔk kɛn kɛ jɛ tɛm rɛy dhuaaran. Nikɛ jiɛn Kiir Mayardit canɛ cu liŋ ɛn walɛ ni ɣöö cikɛ bo̱k kɛ rɛy nhial. So kɛ lät diaal kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn, kɛ lät wut kɛ mi cɔal kɛ mɛ, ɛ Bol Mel, ɛ Bol Mel ɛ ji̱ ram dan ɛn, mɛn dɔ̱ŋ tekɛ lat lɛ rɔɔdɛ mɛn tɛmɛ ni ɣöö ba Nuɛri ba kä bo̱k, mi cia liŋ ɛn ɣöö tëë mi tuɔɔk, ɛ ɣöö kɛn tëëkɛ mi kɛn kɛn thuk mi go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛn thuk kɛ jɛ. Nhɔakä jɛn ɣöö dee yɛn lɛr mɛ dee yɛn liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Bol Mel kɛ ɣöö jɛ ram dan ci duɔth rɛy wec kä Juba right now. So ɛn duɔ̱ɔ̱r mi latkɛ, na̱kɛ ni Nuɛri lɛl kɛ ni ŋu. Ɛnɔ, ɛ Bol Mel tekɛ tetdɔnɛ. Ci ri mɛn cä la yɛn ɛ wän, ɛnɔ kɛn ti kɛn kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈. Tɛ̱̈ɛ̱̈ mɔ, diɛw jɛ mi ji̱ ram mi ci lɛ liŋ ni kɛ tukdɛ, diɛw jɛ cä ruac thi̱n ɛn tɛ̱̈ɛ̱̈ ɛn daanɔ tekɛ kɛ. Mɛn jiɛn wut ɛ cɔal kɛ mɛ Kiir Mayardit kɛ jɛ rɛy wec kä Juba, ɛn wee tɛ̱̈ɛ̱̈, ɛn mɔ dee yɛn diaal ɛ dhil ŋa̱c. Ci Bol Mel cɛ jiɛn baaŋ, jiɛn ɛ kɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ mi ci kɛn rialikä. So kumɛ ja̱a̱n inɔmɛ, ci kɔn ci kɛn rialikä ɛn ɣöö, ɛŋu mi jiɛn kɛ wut ɛ cɔal kɛ mɛ i̱ Kiir Mayardit rɛy wec. Kɛ nhiam bia ŋa̱c ɛn ɣöö Kiir Mayardit puɔ̱nyɛ cɛ puɔl. So derɛ wä thɔ̱ŋ ami kɛ duɔ̱ɔ̱p dan derɛ wä duel wal bäkɛ jɛ. So nɔmɔ kɛl. Rɛwdɛ, bia dhil ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ, Kiir Mayardit wëë rɛy wec kä Dubai kiɛ kä Middle East, kä United Arab Emirates, kɛ ɣöö jɛn, ɛnɔ, dɔ̱ŋ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö derɛ tekɛ liŋ kɛ kumɛ min te wi̱ni mi la kumɛ ji̱ Dubai kiɛ kumɛ jalamni kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn kuak dee kɛn kɛ kɔk thi̱n, ce̱tkɛ mɛc ɛn duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛn ɣöö ji̱ Dubai ɛ kɛn ti kɔn ti la da̱a̱p ɛ kuak kɛ kuak ɛ liɛth duŋ South Sudan. So liɛth South Sudan la petroleum la kuak in advance, dɔ̱ŋ ba run da̱ŋ rɛw ba kä kuak. So nɔmɔ mi ti thi̱n nɔmɔ dee ram dee ra kɛl. Mɛrɛ diɛn gua̱a̱th mi mɛ jiɛn Kiir Mayardit kɛ jɛ rɛy wec kä Juba. Ɣöö guic kɛ jɛn ɣöö bi wut ɛmɛ mi cɔal kɛ mɛ Bol Mel. Bɛ rɔɔdɛ lɔ̱ŋ ŋi̱i̱c kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ɛn dɛrɛ kumɛ dɛrɛ jɛ pi̱th kɛ jɛ kiɛ dɛrɛ jɛ yiɛn kɛ jɛ. Mi cɛ kɛn ɛn ɣöö thil ko̱r mi ci tuɔɔk ka̱n Bol Mel ka̱n a lɔ ka̱n a lo̱k. So bɛ jɔɔc ɛn ɣöö dee Bol Mel bä dɛrɛ kɔm Kiir Mayardit dee jɛ dhil ka̱n. Ɛ cäŋ nɛmɛ ŋäckɛ jɛ ɛ ni tin kɔn tin te kum Kiir Mayardit ɛn ɣöö Bol Mel cɛ ro̱ŋ kɛ ɣöö dee ra kuäär. Wa ŋot ɛ wä kɛn kɛ wee wä nhiam kɛ ɣöö kɛn ɛ kɛn tɛɛrɛ kɔn kɛ Nuääri. So mi wä kɔn Bol Mel wä kɔn pen wä bɛ ruec ɛn ba kɔm ba jɛ naŋ ɛ Nuääri. A jɛn ɛ kui̱ ɛn nɛn mëë ca̱ŋ ɛ ruac kɛn ɛn ɣöö dee wut ɛ cɔal kɛ mɛ ala petroleum, Minister of Petroleum Puot Kaŋ, dee yɛ la̱th gua̱a̱th Doctor Riek Machar kɛ ɣöö dee cu pa̱a̱r dee nɛy da̱ŋ rɛw tin di̱t la Kiir kɛnɛ Doctor Riek Machar dee kɛ cu jiɛɛn, dee cu lɔ duɔth ni Bol Mel kɛnɛ Puot Kaŋ thi̱n. Ɛn wi̱i̱ kɔam lo dee dɔ̱ŋ dee Puot Kaŋ dee cua vice president dee puɔ̱nydɛ Bol Mel dee cu wä kä presidency. Dee vice president ni diaal in kɔ̱kiɛn ŋän diaal dee kä cu woc rɛy wec kä South Sudan. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ëëdan ɛ guic kɛn jɛ ri kɛn la̱t kɛ jɛ banɛ mɔ kɛn ɛ work out. So nɛmɛ ɛ kɛl mi go̱o̱r nɔ dee yɛn ɛ liŋ. Nɛmɛni Kiir Mayardit wëë rɛy wecɛn wi̱nɛ mi kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci kɛn ɛ plan. So plan diɛn ɛmɔ lɛɛdɛ ɛn tɛmɛ. So tɛ̈ ti thi̱n guic kɛ jɛn ɣöö ba kɔm ba jɛ thöp. Kä kɔm ca bi thöp baŋ. Kɔm bɛ thöp kɛ gua̱thdan ɛn ci kueny kua̱r cɛ ben kɛ jɛ, kɛ jɛ wä dan ɛn ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ɛ tɛm ti thi̱n ɛnɔ. Thil mi ci kɛ lat kɛ kui̱ Doctor Riek Machar, Doctor Riek Machar cɛ di manikɛ cɛ kɛ lat di ɣöö ŋäc kɔn diaalɛ. Di manikɛ jɛn go̱o̱rɛ dee ni cop kɛ ki̱n wäär wä ti dee wä rɛy kɛ Juba ti la nɛɛkɛ ti la ji̱ kumɛ SPLA-IO. Duŋni ɣöö ŋot kumɛ Kiir Mayardit ɛn täämɛ, go̱o̱rɛ kumɛ SPLA-IO gua̱n thi̱n kɔn tekɛ thi̱n bo̱kɛ kɛ kiɛ näkɛ kɛ kä cɛ go̱r nɔ dɔ̱ŋ tëëkɛ dec mi dee ben. So nɔmɔ ɛ demand mi ca thöp ɛ Doctor Riek Machar ŋot lip kɔn tin diaal kɔn tin ba lat ɛnɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ min dɔ̱ŋ dee kɔn kulɛ liŋ min go̱o̱r nɔ bi kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛni. Ɛ duŋ kumɛ min tuɔɔk rɛy wec kä America mɛ kɛnɛ Iran. Canɛ dhil ŋa̱c ɛn ɣöö nɛ nɛmɛ derɛ update, quick update kɛ very important bä ɛlɔ̱ŋ kɛnɛ diaal kɔn tin te rari ɛnɔnɔ. Kɛ mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, diɛw jɛn ɛmɛ tuɔɔkɛ ɛnɔ, kam kɛ gua̱a̱th ëëdan mëë ci kumɛ, la kumɛ America kiɛ kumɛ America mɛ gua̱a̱th ëëdan ɛ ci kɛn Iran ci kɛn ɛ buk thi̱n. Okay. So nɛmɛ mi tuɔɔkɛ tɛm. Kɛ ɣöö go̱r kɔn liɛŋdɛ. Okay. Ɛnɔ. Nɛmɛ mi tuɔɔkɛ tɛmɛ ala ji̱ America mɛ ti kɛn kɛ base mi te kä Qatar kɛ jɔwdan ca lat kɛ jɛ. Ɛnɔ. Base diɛn ɛmɔ wa te thi̱n ɛn wi̱nɛ mi. Alo, ci ɛ base mi di̱i̱t ɛ ci base mi tɔt la gua̱a̱ dan ti dee ni kiɛn thi̱n wa di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ɛ ci kɛn bo̱k kɛ jɛ mëë ci kɛ ji̱ Iran ci kɛn ɛ bo̱k kɛ jɛ ci kɛn kɛ bo̱k, kä ci kɛn guäth thi̱n kɔn tin ti mɛc ji̱ Iran tekɛ thi̱n. Ɛnɔ lo̱c koc ci kɛn ɛ bo̱k kä ci kɛn kɛ yar kɛn diaal. Ɛnɔ ci kɔn diaal mi ci nɛmɛ canɛ jɛ ŋa̱c kiɛ ci kɔn nɛn bä. Ɛnɔ. Mëë ci kɛn lat ci kɛn guäth da̱ŋ diɔ̱k ti tekɛ mec ti di̱t ɛlɔ̱ŋ kä ji̱ Iran. Koc ci kɛn kɛ däk kɛ rɛy nhialikiɛn ti ca jäk rɛy nhial diɔ̱k cop kɛ 100 kiɛ cop 50 ti ci jiɛɛn gua̱a̱th kɛl. I don't know ɣöö pek mi ni̱n di cikɛ jiɛɛn ci kɛn wä kä Iran kä ci kɛn guäth diaal kɔn tin te mec thi̱n, tin kɔn tin nak kɛ ji̱ Zion kɛ kɛ wa ci kɛn kɛ wä däk. Ɛnɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci nɛy ti cikɛ respond kɛ jɛ nɛy ti cual kɛ ti ji̱ Zion, ji̱ Iran. Right now mi ruac kɔnɛ ci kɛn dee ti cuɔp kɛ diɔ̱k ti di̱t ci kɛn kɛ yuɔr rɛy wec cual kɛ Qatar. Kɛ Qatar jɛn gua̱thdan ɛn ti base duŋ America mɛ thi̱n, wa ci kumɛ Iran ci kɛn dee da̱ŋ diɔ̱k ci kɛn kɛ jak. Kɛ jɔw mi ca lat gua̱a̱th mëë kɛn dee da̱ŋ diɔ̱k ɛ tɔ̱ wa kɛn kɛ pɛn kä base duŋ ji̱ America mɛ. Wa ca kɛ thak kɛn kɛ ni pɛn kɛ jɔwdan ca lat ɛ cäŋ ɛ dɔw mi ci pɛn rɛy wec wa thilɛ jɛ. Ɛnɔnɔ wa ci kɛn nyiäŋ ni dee kɛn da̱ŋ diɔ̱k ti ci kɛn kɛ yuat kä Qatar kɛ jɔwdan ca lat kɛ jɛ ɛn kumɛ Iran. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö ko̱r ɛmɛ ko̱r mi di̱t ciɛ ko̱r ɛ tɔt. So ko̱r ɛmɛni bi economic duŋ wec muɔ̱ɔ̱n bɛ jɛ yar mi wee wee nhiam ce̱tkɛ mi ŋäc kɔnɛ. Right now liɛpkɛ ni jɛn ɣöö dɔ̱ŋ derɛ la ko̱r wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛ diɔ̱ɔ̱diɛn. Ko̱ mi cɛ wee wee nhiam ŋäc kɔnɛ bɛ jɛ ci easy, ci mi dee la very simple thing. Nɛmɛ bɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. So derɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n derɛ jɛ yar. Kɛn ko̱r diaal tuɔp tuɔp ti tämɛ derɛ rot in ka̱p cuɔ̱ŋ. Ko̱ mi ti nɛy rɛn tin la very powerful ɛlɔ̱ŋ tin bum ni kɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi ti kɛn ko̱r ce̱tkɛ mi tuɔɔk ɛn tämɛ. Ci ji̱ Iran kɛnɛ kumɛ Russia wa cikɛ rot in mat walɛ wa cikɛ jek. Ci kuäär la delegate cikɛ jiɛn la delegate nyiŋ ji̱ Iran cikɛ jiɛn cikɛ wee kä Russia. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ gɔaa ɛn ɣöö ji̱ Russia cikɛ rɔ liŋ kɛ kumɛ America mɛ. So ɛn tämɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ tuɔɔkɛ a lɔ ko̱r jaathin kɛ kɛ. Duundɛ ɣöö ci kumɛ America mɛ cɛ lat ɣöö nɛnɛ cɛ rɔɔdɛ yac ɛn ɣöö thilɛ ko̱r mi bi tuɔɔk. Duundɛ ɣöö ɛn ram mi wä rɔɔdɛ jiɛc ɔ, mi tekɛ mɛc ti di̱t ɔ bi nɛ dhil, bi nɛ mɛc kɛ bi nɛ kɛ dhil yar. So jɛn da̱a̱n dee thi̱n ɛ tämɛ. Mi jak wi̱c muɔ̱ɔ̱n ko bɛ tëë gäŋ gäŋ kɛ ta̱a̱ da̱a̱n lɛn ŋuan rɔ̱diɛn kɛ jɛ. So guiecdan gua̱a̱th ɛmɛ, ji̱ Zion ŋot ɛ wakä mi bök kɛ kɛ. Duundɛ ɣöö wa 90% ci kɛn kɛ däk kä mɛ cin kɔn ti la mɛ ji̱ Iran. Ala gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ti riet nhialikiɛn thi̱n, mɛni tia̱a̱ riet nhialikiɛn kiɛ riet nhialikiɛn ɛ ŋuan wa cakɛ däk kɛn diaal. Ci nɛy ti ŋuan lɔ̱ŋ cikɛ li̱w kä ji̱ Iran nɛy ti cuɔp kɛ kur da̱ŋ bäŋuan ɛ wä nhiam kɛ jɔwdan ɛ ca lat inɔnɔ. Kä ci nɛy ti cuɔp kɛ 25 wa kɛn ci li̱w kä ji̱ Zion. Zion ɛ wi̱c mi tɔɔt ɛlɔ̱ŋ, mi tɔɔt ɛlɔ̱ŋ kuɔl nyieny kɛ wi̱i̱ ti ŋuan ti di̱i̱t, wi̱i̱ ti ŋuan ti di̱i̱t ti ca jɛ göl piny. So nɛmɛ jɛn da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ. Mɛn go̱o̱rä bia naŋ gua̱a̱th ɛmɛ jɛn ɛ. Ala ko̱r ɛmɛ ko̱r bɛc bɛc. Mi ci kum America mɛ ci rɔɔdɛ mat thi̱n. Ɛnɔ lo̱o̱ cɛ ji̱ Zion cɛ kä ɣɔr. Kɛn tämɛ, go̱o̱r wec cɔal kɛ mɛ Russia, go̱o̱r jɛn ɣöö bɛ wec cɔal kɛ mɛ Iran bɛ jɛ, bɛ, alo, bikɛ mat kɛɛl. Kɛn wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn diɛ canɛ nɛn mi caŋ ci nɛy kɔn cɔal kɛ ji̱ Pakistan kɛ lar ɛn ɣöö mi wä ji̱ Zion wä kɛn mec wä kɛn kɛ yua̱t ji̱ Iran mac mi di̱i̱t bi nɛy ji̱ Zion bi nɛy kɛ bok. Diɛ yɛ jɛn kulɛ tekɛ mec ti ca duec cini kum America mɛ ko bi kɛn mɛ nanɛ ba lat ɛ ji̱ Pakistan bi kɛn nɛ ɛ ji̱ Pakistan tekɛ ko̱r kɛ ji̱ India. So thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi mɔ dee kɛn wec cɛ cɔal kɛ mɛ Zion dee kɛn ɛ bok kɛ jɛ. So bo̱ŋdiɛn kɛ jɛ ɛ jɛn bi lɛ la mistake mi di̱i̱t ɔni. So jɔw mɛ go̱o̱r jɛn ɣöö dee yɛn ɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca nöŋ kɛ jɛ. Ɛn banɛ nyɔk jiök mi dɔ̱diɛn bia te mal, bye bye.